Ag Sicpeáil sa Chlós. Lá gael agus tirim a bhí an. Bhí an rian go háard sa spéid. Bhí na páistí ama sa Chlós. Bhí a lán daoine ag Sicpeáil. Bhí siad ag canna agus a léim a ríist agus a ríist. Is breá le gach duine a bheith ag Sicpeáil. Lá gael agus tirim, a bright and dry day. Go hard, high, a muss a Chlós in the yard. Ag canna, singing, ag Sicpeáil, skipping. A ríis is a ríis, again and again. Cén sort lé a bhí an. Lá gael agus tirim a bhí an. Cá rá na páistí. Bhí na páistí ama sa Chlós. An rá a lán páistí ag rá. Ní rá. Bhí a lán páistí ag Sicpeáil. Cad a bhí siad a duine. Bhí siad ag canna agus a léim a ríist is a ríist.